Hello guys, nrok joton lamsogo ani YouTube channel lo. Nge tabo hangke ang biang thangi dong angke Russia bari de narkel bagan de narkra bagan de ho thangi tongo ani dol bai nge ang video khaji akadeng mang la ha 10 din 11 din lokal ha nge tini sang khabi dong nge views rok kisa komang nai nge ni do long no share khalai di ni mare kising shona no share khalai di kisa nge bela bela ke hambai ni rok joto no and 3 ke bakal ha nge happy new year joto no bo nrok kaita kaita ang wish khabi dong nrok no nge sang tabok sorona thi yang duluk masing thanglai wi dong bo nge nrok no phonong nai nrok je no ya khorong no sorona thi de ho nge nokjaro banai di or jagani views rok langka ka nai thok tama hamale tabok joto nok rok pai ja nok rok tisna oi tongo age ngke ya zero ka tongmani rok omotrok to ya zero no haban te sa kaha tabok kisna lai building kisna lai bi tonglai hampro asaka nai thok mejoram ni phaimani rok ang or jaga phaila ha hingke pura baire wo nuk thangai nuk tongmani hai nai tongmani hai angjak tongo ta or jaga nuk la ha hingke asaka nai thok or jaga hathai harong tei bolong rok asaka nai thok borok tong rungge boroni nog rok sini tirprani snajak hangya ta kisa different tongo hingga ba nalai din rok bo nirok nuya khorok phaibi nai philai di hingga or jaga nungma bai phan nirok khusing la hangga sabi de angte wasa or jaga thangai berai bi nirok no phonok phinai hingga nai wi tonita ingke omo asak baisa sepaya omo kolok ma tongo nok tangja aske para koto angai thangnai omo ulota ulo rogo de koto angai thangnai tabok si phadro sa asak kaha so koto ingke tabok ulo tongte tei bus kaha ang pai tangnai yang building rok tangai tongo tamarok busia ang ifana kahama ne jotona tamambo mangrohi suija kor jaga haifana ani camera bo capture ngde ingya dang silia haifana ang sagai tongo pura focus khai nge broni tei kisa kothinung khana amorok bai tabok tei rok tong phainai rok tongo tabrong no nge kosto ke ma tongai jana borok bo nai la ha nge joto haine haya de amo tomasama si or jaga phaiwi tongani rok nangla ha nge joto no kosto nai hothar sa phaima pale la hamborok le sini triprawo nge ba kosto khana ta borok kisa nge nai di tabak ke sang sopal lai jak narkal bagan no or jaga ni views rok langka kaha nge sang jaga kisa asok gei cold drink rok monglai wani bagai asok lai jak ani dol bai nge mama trok bo tongo mama trok bo phaiwi tongo borok kisa alka di guri lai tong khota kesang kor ja kisang tumpla la hang ke tei ro kere tei ro paja kering kesang ken nong lai wani bagai asok lai jak cold drink nong lai nehi asok lai wi tong la ha nge nongoi nro bai malai lai fish nai tang nge nro no guri wi funuk nai or jaga ni manai tangjak rok nge tei new year ni bata rok nok rok tangjak nge tei nai thok belai nai thok tongo ang nro no buku bai samali ha pa no funuk wi tong nai nge nai wi tong ta ngam kesang langka maro bo okhulela ha ya salma phaimani ba nge sawa mo jolala ha nonga bo mo jolala ha nge ya salani asole tungo nge andol bo salani him sangai tungo ta nge ba salai sinai jang tisra sa tongoi bo chicken roll nawani bagai thangai tongo nge ta bakasang chicken roll ba kisa sawai golden roll nongai na lagrana nge nai tonita skke nai thongoi tongo views ba sakka hang nge bela thongjak la or jang nang chicken roll nge nrok bu phaila hang nge sa phalai di nge nrok sa jak de o chicken roll no nge ano comment khai sarin nrok bu thongjak la hang nge ale langka ka thongjak la ha tabok sa si ang recording khai te khakti marok wi tongo haceng rasido nadi bosuk nai thok ke tabak sang sabai la ha sabai pa pore bo biang video rok shoot khaiwi tongo photo rok bui tongo nge jang tabak kisa photo rok bujagi kisa sokti rok phaila ha nge ba photo rok bujan lai grana nge nai toni yandi photo rok kama bujang nai rok tongo nge yang jeni uncle auntie rok bujagi tongo nge ta uponi pore sang blog rok khaite tabak sang photo rok bujagi or jaga rok nai thok nai jokke phaila hamba je photo rok bujak thangsinai ta sang sagang wan so bajak si new year de thanglai sinai hi hai phana new year de no hongke te bo borok bangnai omo saini hongke ba borok ka photo rok bujagani belai ne kothin nai hongke ba tini ne sang phaila ha
hingke ang or jaga photo shoot kahama khaijana nugui giri ke hingke thangui or jaga photo bujak hinai basawi tongo hingke naidi tabo asa naitok ale photo bujai kale thangya da jebo photo bujak hang or jaga o hingke nirono thumbnail rogo bo phunuknai ang photo bujak mani rok hingke or jaga hingke tama bang balmai ang tong couple rok ni bagui de hingke ba or jaga tama bang palmaya hingke or jaga kisa program rok solanai na New Year dino hingke phailai di hingke New Year to pai pani hang video dalo hang hingke ji tama hamala hang edit rok khaibani kisa late hang hingke ke sang asake naitok jakla ha or jaga ni decoration khaijak rok hingke ni rok bahai jaka comment khaibai salai di hingke ni rok or jaga soba phaibai New Year ro enjoy khaika tei tok phaika hingke ano comment khalai di hingke belai naitok jak ha hingke tabo kisang kisa nok lama rok thanglai tonglai ha tama hamala sarai rok ongoi tongla ha hingke ba kisa taiti ma thangnai tama hamala jini okra chakra rok tongbai bwskango alka gari bai hingke borok baksa kisang thangsinai ta sini barani okra rok bai hingke ni rok no belai ke hambai ani blog na sukjora kwrwngui nai tongmani.